Trenutno se nalazimo u zgradi novoj našeg naučno-tehnološkog parka Univerziteta u Novom Sadu, gde su smeštene naše laboratorije i u laboratoriju u kojoj se trenutno nalazimo je zapravo laboratorija za tekstilnu elektroniku i za jestivu elektroniku. Danas ćemo pričati o projektima Strentex koji se bavi tekstilnom elektronikom i o projektu Green Elite koji se bavi jestivom elektronikom. Kako je uopšte do ovih projekata došlo i do našeg, pre svega, interesovanja i angažovanja u ovoj oblasti, a onda i formiranja jednog multidisciplinarnog tima u ovoj oblasti? Pre otprilike 5 godina mi smo shvatili, to jest moja malenkost kao lider našeg tima, da ako nastavimo da se bavimo konvencionalnom i klasičnom elektronikom koju svi rade, da ne možemo da napravimo prodore u toj oblasti značajne i da ne možemo da budemo kompetitivni sa drugim timovima u Evropi koji su u tim oblastima odmakli. I onda smo tražili naše niše, odnosno naše oblasti u kojima možemo da damo veliki doprinos. Imajući u vidu da se bavim medicinskom elektronikom, odnosno da predajem studentima predmet koji se zove medicinska elektronika, na studijskom programu biomedicinsko inženjerstvo na Fakultetu tehničkih nauka, sve ono o čemu smo razmišljali je bilo kako da pomognemo ljudima, kako da naša znanja primenimo u biomedicini, kako da olakšamo život običnom čoveku primenjujući naša aplikativna znanja. I onda smo videli, dobro, a šta je ono što mi svakog dana nosimo? Pa svakog dana svako od nas nosi neki tekstil, odnosno neku odeću. I onda smo rekli, dobro, ajde da tu odeću dodelimo pamet. Drugim rečima, da im dodelimo elektroniku, kako bi mogli da detektujemo različite parametre našeg zdravlja. I kada vidite i demonstraciju grejača koje smo ubacili u maskama, i mnogi ljudi su mi se javljali da kažu da oni imaju problema sa sinusima i da im baš treba u zimskim uslovima nešto što će im grejati dah i grejati region gde je praktično nos, odnosno gde udišemo, da ne bi udisali zimi hladan vazduh i kako ne bi imali česte upale grla, upale pluća i tako dalje. I mi smo sada to razvili, sada pišemo i patentnu aplikaciju za to. Imaćete prilike da vidite i antene koje smo razvili na tekstilu, onda razvili smo senzore koji detektuju kao mrežice od tekstila, koji detektuju svežinu voća. Naprimer, svi ste u radnjama videli pomelo ili ananas, kivi upakovane u nekim mrežicama. Mi te mrežice, sada u njih smo ugradili naše elektrode i možemo da merimo koliko dana stoji to voće u radnji i da li je već i bez dodira vašeg ili vizualne utvrđivanja gnjecavo ili nije dobro za dalju upotrebu. Najnovija stvar koju radimo je razvili smo senzore, i njih ćete imati danas priliku da vidite, koji detektuju, znate, u noćnim klubovima kada devojke izađu, onda se čujete često da im je neko zlonameran sipao nešto u piće i trenutno smo na bazi tekstila napravili kao jedan mali čep za flašu, gde je dovoljno samo da se prospe malo količine tog pića i naš senzor će odmah da utvrdi da li je piće ispravno i da li devojka može da nastavi da ga pije, ne mora, mislim, bilo ko, ne mora samo ženskog pola, ili je sumnjivo i mi možemo tačno da detektujemo koji od tih droga, kao što je ketamin, su ubačene unutra i da sprečimo takve situacije. Danas ćete takođe imati priliku da vidite pametne zavoje koje smo razvili i baš ih trenutno testiramo, tako da je to i ekskluzivna prilika da vidite kako ide i proces testiranja i možemo da utvrdimo da li rana krvari, kakva je vlaga rane, da li ima nekih bakterija
I to sve možemo, pošto je wireless bežično možemo da napravimo komunikaciju s tim senzorom, to sve čak i ispod gipsa možemo da detektujemo. Dakle, ne moramo vizualno da budemo u kontaktu s tim senzorom i možemo da utvrdimo sve te parametre. Ono što najnovije radimo, vidjet ćete danas, sada razvijamo senzor temperature koji će biti potpuno ugrađen u tekstilu, a to znači da nema potrebe da neko postave dodatni toplomer, što bi mi rekli, ili termometar, nego ćemo moći da beležimo sa ugrađenim senzorima, zamislite recimo za bebe, za decu, u benkicama ugrađene senzore koji kontinualno mogu da mere temperaturu bebe i da roditelj u svakom trenutku ima informaciju o telesnoj temperaturi bebe. Ali stalno nešto novo radimo i stalno na nečemu novom radimo. Trenutno jedan deo našeg tima radi na, mi kažemo, pečevima, odnosno malim parčićima tekstila koji uništavaju one neprijatne bradavice na rukama koje izađu. One se temperaturom uništavaju na temperaturi od 43 do 46 stepeni Celzijusovih. Ako je ispod 43, onda ne deluje. Ako je iznad 46, može da izazove i blage opekotine na koži, naravno da to ne želimo da uradimo. I sada radimo elektroniku koja tačno greje taj naš malo parče tekstila, kao neki zavoj, na toj temperaturi, uništava lokalno tu kožnu promenu, bradavicu, i u svakom trenutku, naravno, imamo i termistor koji meri tačno isporučenu temperaturu. I naravno, ako pređe granice, mi isključujemo grejač i prestaje lokalno grejanje. Takođe, paralelno sada radimo mi ih zovemo pametno ćebe za bebe, koje će da pušta muziku, da pušta uspavanke deci. To mogu da budu i male bebe, ali mogu da budu i malo odraslija deca. I za sada puštamo muziku, uspavanke. Naravno da možemo da pustimo i priče. Dakle, ono što snimimo, to će biti zapravo iz ćebeta, će taj zvuk i ići, odnosno taj govor. Dakle, naravno da može otac ili majka da snimimo njihovu priču i onda kad ne mogu da ispričaju priču za spavanje, za laku noć svom detetu, možemo da pustimo to sa zvučnika. Dakle, jedan efekat je zvučni, uspavanka. Drugi, ugrađujemo svetlosne efekte, da se mesec i zvezde projektuju na plafonu i da prave relaksiranu atmosferu, prijatnu atmosferu za uspavljivanje deteta. Dakle, drugi efekat je svetlost i treći, da ćebe prijatno miriše tako što blage količine etarskih ulja ugrađujemo rezervoarčiće u ćebe, tako da i taj miris ima blagi relaksirajući efekat i opuštajući da dete može lakše i prijatnije da se uspava. Tako da, jedan od trenutno najvećih delova projekata na kome radimo je taj. Moja primarna aktivnost na Strentex projektu jeste razvoj elektronike koja prati sve ove inovativne tekstilne i fleksibilne strukture, omogućava pouzdano čitanje podataka, njihovo skladištenje i neku kasniju obradu, daljinski pristup itd. Konkretno, iza mene se nalazi struktura koja omogućava grijanje maske, odnosno imamo izvezenu tekstilnu strukturu na samoj maski, a pored toga imamo malu elektroniku, jedan prenosivi sistem koji se napaja baterijama i koji omogućava grijanje same maske. Dakle, imamo implementiranu prekostrujnu zaštitu, imamo sistem dopunjavanja baterije kao i indikator napona koji je
primijenjen, odnosno nivoa grijanja same maske. Dakle, maska sadrži jednu strukturu koja je obrazovana od provodnog konca na bazi srebra i pritom taj dizajn je prilagođen da omogući što bolje iskorištenje, odnosno što bolji transfer električne energije u toplotu. Zbog toga ta struktura nije ni pravolinijski formirana, nego ima jednu interesantnu strukturu na oko, ali u stvari je njen dizajn prilagođen njenoj krajnjoj namjeni i što boljem iskorištenju resursa. Here in Strentex project, I am mainly working with this machine that we are seeing. This machine is an embroidery machine. You can imagine it's something like the grandmothers used to do for decorations, only this time it is functional and we are using silverized threads to conduct electricity and create various devices. It's a great experience starting to work in Serbia on an international project because generally the whole academic community is trying to find a way to create more breakthroughs, but most of the time the money is an issue or the equipment is an issue or the place is an issue. So it was a great opportunity here that we are starting this project because due to the European funding we have managed to gather a team of many people around the world and we're really multinational from various backgrounds. So it's a good synergy and each one is starting to work and complement each other to create more things. With respect to what I'm doing, primarily I'm trying to use conductive threads, which is basically a material like everything that our day-to-day clothes are made of, but only with extra abilities to conduct electricity, to create devices that sense many things. Zmišljali smo, vidite, ova klasična elektronika, svi pričamo o zagađenju životne sredine, da treba da čuvamo životnu sredinu. I ova klasična elektronika i klasične elektronske komponente, vidite, zbog želje da imamo svi savremene mobilne telefone, da imamo najnovije laptopove, najnovije tablete, monitore zakrivljene kao što je ovo iza mene, onda bacamo stare monitore, bacamo stare mobilne telefone i da li se iko od nas zapitao gde oni završe? A šta je s njima kad ih mi, što kažemo, otpišemo? Samo 38% elektronskog otpada se pravilno reciklira. Ostatak materijala koji sadrže te elektronske komponente, kao što je, na primjer, kadmijum, mogu da završe u zemlju i kroz lanac naše ishrane u naš organizam. I ne samo da mi hoćemo da sprečimo zagađenje životne sredine i da uđu u lanac ishrane kod nas, nego, baš zbog toga, hoćemo da pravimo elektronske komponente od hrane. Dakle, da zapravo od hrane koju jedemo iskoristimo je da napravimo elektronske komponente, one koje možemo. Naravno da ekran ne možemo da napravimo od hrane, ali druge elektronske komponente već smo napravili, klasične elektronske komponente, otpornike, kondenzatore, induktore, senzore različite, to smo sve već napravili od hrane koju inače jedemo. I tako smo došli do sledeće važne oblasti na koju se fokusirao moj tim, a to je jestiva elektronika. I stvarno zvuči opet ono wow, i zvuči neverovatno kad nekom kažete elektronika, a jede se kao, pa mislim, neko može da ponekad ko je lud da jede elektroniku? Pa ne, mislim, nećemo da jedemo ovu klasičnu elektroniku, nego ćemo da napravimo senzore koji su napravljeni od materijala, biomaterijala, odnosno hrane, i onda ćemo njih da koristimo, na primjer, kao naše senzore. I recimo, opet smo se fokusirali na oblast biomedicine. Zašto? Zato što je moja konstantna želja da moje znanje koristi nekome, da nekome pomogne. Ako jedan život spasimo, ako jednom čoveku na ovoj planeti učinimo da mu život bude bolji, lakši, komforniji, zahvaljujući onome što mi razvijamo, ja smatram da je onda moje postojanje naše već ima svrhu. I onda smo umesto bolnih procedura, kolonoskopije, gastroskopije, koje naravno nekad ne možete da izbegnete, ali u nekim delovima i možemo. Ljudi su
pre nas razvili male pilule koje imaju kamere, koje mogu da se progutaju i kamera beleži stanje, pravi snimke i beleži stanje u našem gastrointestinalnom traktu. Mi smo rekli, ok, dobro, od hrane ne možeš da napraviš kameru, bar u ovom stanju, ali možeš sve drugo. I mi smo napravili od graška, od jabuke, od proteina i jestivog zlata senzore koji mogu da detektuju sve promene od naše oralne šupljine do želuca. Naprimer, ako imamo neko krvarenje ili tumor ili povećanje temperature ili promene pH vrednosti, dovoljno je samo da pojedete taj mali i da progutate taj naš mali senzor koji je potpuno razvijen od materijala koji inače jedete. Dakle, torte, kolači se inače ukrašavaju jestivim zlatom, srebrom, pa znate sad i savremena pića, pa se stavi malo zlato. Na kanalima koji predstavljaju različite kuhinje sveta, recimo u Indiji je običaj da malo srebra ili zlata stave na vrh jela. Naravno da je to jestivo i da na taj način i nadoknađujemo metale za kojim naš organizam ima potrebu. I kad sve to ukombinujete, sad kad bi nekog pitao, dobro, hoćeš da ideš na vrlo neprijatnu i bolnu proceduru kolonoskopije ili gasoskopije, ili ćeš da pojedeš ovaj mali, kao što jedeš čips, evo tako moj senzor izgleda, onda verujem da bi svako rekao, pa daj mi taj tvoj čips ako može da detektuje neke promene unutar našeg gastrointestinalnog trakta. I to smo već razvili. Onda smo razvili, siguran sam da je svako od vas bio kod zubara i da je imao priliku da zubar da jedan mali, stomatolog da da jedan mali papirić koji izgleda kao indigo traka i kaže zagrizi i malo škrgući i onda se na zubu ostave male tačkice, odnosno otisci. Ako je visina plombe visoka, onda tačno se vidi gde treba još malo da se obrusi da bi ravnomeran bio zagrižen na svim kontaktnim tačkama, recimo kutnjaka. Taj papir se zove artikulacioni papir i on ništa ne meri. On je baš kao indigo, znači ostavlja samo vizualnu tačkicu. Malo kasnije ćete imati priliku da vidite taj komercijalni papir. Mi smo onda rekli, dobro, ali taj papir možda meri silu zagrižaja? Ne može, on ništa ne meri. Jer bi bilo korisno za stomatologe da merimo silu našeg zagrižaja? Bilo bi. Jer ne samo za stomatologe, recimo kod saobraćajnih nesreća motociklista najčešće dođe do preloma donje vilice. Ili kod šloga, kada se jedna strana, da kažemo, oduzme, a druga je u redu, onda kada idu terapije, elektroterapije, odnosno fizikalne terapije, onda se gleda jačina zagrižaja, odnosno ovog mišića masetera, da bude ravnomerna na jednoj i na drugoj strani. I onda se prati oporavak da ova strana koja je povređena, da bude blizu sila zagrižaja našeg ovoj koja je zdrava. I onda smo razvili od kečapa, od sira, od brašna i zlatnih i srebrnih elektroda, imat ćete prilike to da snimite, senzor koji ima isti oblik kao i komercijalni taj artikulacioni papir. I onda zagrižete taj naš senzor i mi tačno merimo silu našeg zagrižaja. I to smo već testirali, čak sam ja bio jedan od volontera i to smo, napisali smo jedan naučni rad i poslali za jedan svetski časopis o tome. Trenutno smo razvili i senzore sile zagrižaja za svaki zub na žvaki. Znači, zašto kad žvaćete žvaku još nešto pametno ne bi uradili s njom, sem da je žvaćemo, možemo tačno da detektujemo silu našeg zagrižaja i razvili smo takođe i različite senzore na žvaki koji mogu da detektuju, na primer, krvarenje naših desni ili afte u našoj oralnoj šupljini, tako što smo na žvaki napravili ušpinovani šećer. Malo kasnije ćete i to imati prilike da vidite i kada se na taj ušpinovani šećer postavi naša pljuvačka i ako je sve unutra u redu, taj naš senzor detektuje jednu otpornost električnih parametara. Ako imamo krvarenja, detektuje drugu. Ako se pH vrednost
u našim ustima poremetiti 3. Ako ima bakterija 4. I merenjem te električne otpornosti tog ušpinovog šećera na žvaki, mi možemo da detektujemo različita stanja biomarkera i bakterija u našim ustima. Takođe smo koncu za čišćenje zuba, koji inače koristimo za čišćenje šupljina između zuba, dodelili malu još funkciju da bude i senzor koji može da detektuje rana stanja parodontopatije. I ono na čemu trenutno radimo je da, recimo, želatin pravimo, umesto da koristimo kao završni sloj, recimo, cheesecake-a ili nekih kolača, što naravno može, mi sada taj želatin koristimo da u njega ubacimo, recimo, anesteziju za zub ili za decu koja se boje igle. Ili da ubacimo listerin, da ubacimo tečnost koja čisti usta, odnosno zube. Ili da ubacimo neki lek. I onda kad praktično zagrizete, odnosno uzmete taj želatin, on u sebi ima tu anesteziju ili taj lek i on se lokalno ispušta u našim ustima i onda se, umesto da neko daje injekciju, što naravno neki ljudi ili deca se boje toga, ovo je potpuno bezbolna, dakle može se oboji, može da bude u obliku jagode i to je način kako da našim najmlađima priđemo da se ne boje ni anestezija ni stomatologa i da imaju zdrave zube. Ako imamo zdrave zube i dobru oralnu higijenu, onda nam to očuvava i generalno, mi kažemo, sistemsko zdravlje.